Tywala bomlungu. Vityo vityo waqhawuka ujinga abantwana bedlala saqhawuka isikeyi nentshontela ah tywala bomlungu. Khawundivumele ndigqashe ndigqagqanise okomqhakhu ugoduka ndikuqhekezele kumaqhekeza engqokolela equlathe kuvimba ndingekawunabi luqaqaqa kaloku ndim into etyekazayo ityeke ezimbilini phakathi komlisela nomthinjela nxasho usandiphulaphule na nditsho kuwe tywala bomlungu. Qilindini uvela phi na? Wenzwe ngantoni na? Kuba ikhwelo lakho lisatyelwa lingaliya kwenciba. Uyazihlanganisa izizwe, uyazihlanganisa iintlanga. Izigwili namahlwempu kuwe yinto enye, bonke bayakhothama. Abalula nabadala baphuma ingqina bafuna wena tyala bomlungu nxasho usandiphulaphule na nditsho kuwe dlangamandla ambulalazwe tyhini inene yenene ilizwe libhubhile ngenxa yakho zwe libhubhile ngenxa yakho tywala lomlungu usigqibile isizwe kwedini bangabe sithi Uluvuyo kubo besithi usisonwabisi kubo bemana kuthi ungumthuthuzeli kubo ngamaxesha enzima nentshutshiso kanti bayaqhathana baphinde sikanongqawuse inene yenene izwe libhubhile ngenxa yakho tywala bomlungu tyhini usigqibile isizwe kwedini kuwe akuyilubuyayo. Siminofu 1818 Volga owarhabazela amakamva olutsha lakowethu. Hayi andinabhongo, hayi tyhini ayipheli le nto, inenkani le nto, sisifombo le nto. Ngeba ndithi kani ndiboleke ibhayi ndinqishile, ngeba ndithi kani ndiboleke noba lithunga ndiyiphalazele embilini. Kodwa ngamaxesha ndishile kaloku kukude bhakubha, ah, tywala bomlungu.